สู่การบรรยายสรุปข้อมูลของบริษัท TPI POLENE นะครับผู้บรรยายสรุปข้อมูลนะครับคือคุณมาเรียเบรนดาซานเชสลาปิสครับข้างผมนะครับตำแหน่ง Vice President ทาง Corporate Relations นะครับส่วนผมประเสริฐอิทธิเมคินนะครับสวัสดีครับรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสสายการเงินนะครับงั้นจะให้คุณมาเรียเริ่ม present เลยนะเชิญครับ Good morning, everyone, and thank you very much for attending this session, updating on the performance of Tpipl POLENE Public Company Limited in the third quarter, and also talking about fourth quarter possibilities, and that will be handled by Professor. So I'm sure you have already seen the details of the financial statement for third quarter. So what I would like to do is I will scroll back to the basics of the company, highlighting on what has changed since the second quarter performance. Three things. One, in the construction materials, you can see here we have amended. We are now calling it green cement because our four clinker lines already uses a significant amount of MSW in substituting coal for the clinker process. And our cementation line is also drawing power capacity from our newly operating solar roof and also solar farm. So we are calling our cement green cement from this point onwards. The second one is in the power. You will see, as I mentioned in the cement section, we now have a solar farm. 3 lines came online in the third quarter, and we hope to complete the whole 61 megawatt on an AC basis by middle of 2025. And this solar farm will supply completely to TPI POLENE, which means that our dependency on the national grid is much less. And then we can definitely claim that our cement is using green power or green energy. And we also have solar roof, which help substituting the drawdown from the national grid for our distribution centers, particularly. In the second one, you can see an amendment on our specialty polymers and chemical product, and we are putting in significant amount of information of what it is that we do in relation to food safety and food security. This segment of TPI POLENE has actually been around for over 2 years, increasing in capacity as sales also improve, especially in the livestock and agriculture, bioorganics and chemicals. However, this time around, we draw this out and put emphasis because of the resurgence of regenerative farming as a direction, a global direction and global mandate under sustainability. So we would like to inform that for us, we are ready to play into this particular long-term story, evolving story. And these are the products that we have on market right now. This segment draws material from our existing MSW operation. So technically, a significant amount of it is actually byproduct, and that argues for lower cost and also competitiveness compared to chemical alternatives for fertilizers and also for pesticides. We have scalability because, as you know, depending on the heating value that we extract from our garbage, we consume close to 10,000 tons of garbage per day. Right now, we have 3 fermentation units, and 1 is operating at below installed capacity. So this is the area that we would like to grow into, and we can definitely handle volume surge in this particular area. And this is our product. We can continuously cull SKUs that don't sell very well. So last time we said energy. This time maybe about some of the health SKUs will be taken out. So what are the initiatives in 2024? Green cement, green building products, innovative specialty polymer, bioorganic products for food safety and food security, as I mentioned, green energy, which is our shift to increasing solar farm capacity, power capacity along with it, and cost efficiency. So these are the products that we push in 2024, and we will continue to push in 2025. In terms of green cement, this is now accounting to close to 70% of the segment sales. I think this ratio is also almost the same that you can see in the case of Siam City, but not in the case of Siam Cement. So this is the general direction for all the cement manufacturers in Thailand. The second one is our digital printing board. This is the fiber cement business. And we have come up with a new product that has gotten a patent from the US in August last year, and we pushed it this year. And the growth in the volume sales was greater than 10% in third quarter, Q-on-Q and year-on-year basis. And in the specialty polymer, we are introducing a new product. We went to Germany to exhibit our new product, which is used in the lamination for glass for buildings. So green buildings will probably benefit from using this particular lamination. This lamination, we call it BD0016 or 106. This lamination, in a normal laminated window, the EVA used there can only prevent about 7% of the infrared rays. This one can go as high as 55%. So definitely an attractive alternative material in laminating windows, especially in tropical countries. Now in the bioorganics, this is the range of product that we have in the portfolio right now. And for the segment, this is in the agriculture and others. The sales growth in third quarter was 44% higher Q-on-Q and 24% year-on-year. This is the one that has a promising prospect going forward. In terms of performance, did you see this table? We bring it up every time. In the third quarter of this year, the TPI POLENE construction material has a negative 3.3% EBITDA margin. So it does not look good relative to the other players in the market. However, the reason for the negative EBITDA was largely due to the very large FX loss due to the translation differential.
If you adjust the EBITDA without the FX loss, the EBITDA margin would have been around 11.5%, which is still consistent to the pattern in positioning in the industry that we are in the middle between Siam Cement and Siam City. Now, in the case of petrochemical, the EBITDA margin is 10.5. So we are always higher than the commodity players like SEC and PT2GC. However, this quarter we dropped lower than the value added, which is a polymer derivative on ethylene side. And the reason for this is because of the disadvantageous spread in the case of solar panel. But even with this EBITDA, we also still continue to highlight that the price of the share price of TPI POLENE is still relatively cheap compared to the peers. As you can see, for example, in the case of PE, we are around 6.7, 6.6, 6.7, whereas the others are a much higher multiple. And it's the same is true for our power subsidiary TPI POLENE Power compared to the likes of Gulf or Beacon. And our yield is not bad either. We are actually at the higher end of the range, and this high yield characteristic can be maintained going forward. This is just a brief rundown on the share price performance, right? This is TPI POLENE, the yellow line. Here you can see that we've always performed close to the way Siam City Cement performed, but we start to go lower in this year, and now we are tracking more on Siam Cement, and that is because of the weakness in the petrochemical. But if petrochemical goes back to norm, we should be approaching the performance of Siam City Cement. In the case of power, you can also see that TPI POLENE Power used to track the performance of Gulf up until August of this year. And this has nothing to do with TPI POLENE Power, because from the opportunity day last week, you would already know that performance was quite good. But this has more to do with what has happened in Gulf, whereby they are consolidating AIS and Intouch, and that is not a core operating activity. I would like to highlight again the dividends. This is declared for this year. Last year, for the first half, our payout was 31%. This year, our payout dropped a bit to 28%, and the reason for this is the slightly lower profitability. Nothing else. In the TPIPP, the same is the case, because last year you would remember that our power price was still quite advantageous. Now, very quickly on the third quarter and 9 months performance, just on the big picture. So here we go. You can see that the gross profit in the 9 months was down 24%, and the EBITDA was down 21%, whereas the sales was down 20%. Now, this is a high operating leverage business. So if the sales drop 20%, EBITDA should drop more. That is expected. Now, we go to the third quarter, and you can see here that on a quarter-on-quarter basis, sales actually grew for the whole group, but the EBITDA dropped 48%. And the reason for this is just on the FX loss. Sorry, that was second quarter. Yes, the FX loss in the third quarter. Sorry, I got confused so many lines. And on a year-on-year basis, third quarter revenue was down 60%, but EBITDA dropped 56% for the same reason. Now, in here, you can see it more clearly, the gross profit margin differential. In the 9 months of 2024, gross profit was 22%, about 130 basis points lower than last year. And in the third quarter, it was 20.3, about 350 basis points lower than last year, and about 26 basis points, 3 basis points lower than last year, and also lower Q1Q. Now, we move on to another way of looking at the performance is by looking at the quarterly progression. You can see in the first quarter, second quarter, third quarter, and total. Here you see the drop of 20% in the 9 months. And that is because of the drop in the second quarter sales and also a drop in the third quarter sales. Yeah, so overall lower in sales basis. But on the EBITDA, you can see that the EBITDA in first quarter was actually a higher year-on-year basis. Now, in the second quarter, we dropped a bit, and that is because of the specialty polymer. But in the third quarter, we dropped significantly, and that is because of the FX loss. On an aggregate, the sales dropped 20%, EBITDA dropped 21%. However, if you remove, simplistically removing the FX loss element in the EBITDA, you will see that in the first quarter, we dropped 10% year-on-year for the 9 months. In the second, we dropped less, only 3%. But in the third quarter, we dropped 24%. Like half of the drop in the reported EBITDA in third quarter was because of the FX element, and the group dropped only 13%. Now, without the FX, you can see very clearly how the company is actually operating much better than it should have been, because the sales drop of 23% produced only a 30% drop in EBITDA. And the reason for the resilience of the EBITDA comes from several measures, particularly in the case of CapEx. We have been investing on ongoing efficiency improvements, and you know this very well. We have cost savings measures that includes the switch from coal to MSW in the clinker production. We also switched from fossil fuel to electric power in our logistics, and many other improvement in the processes as in line with the fulfillment of the requirements in COP29 for Thailand. And one of them you can see in the lower heating rate that we use in our clinker production. So I would like, for this one, it's a repeat of the previous one, but I would like to show you the total assets. The assets of the company in the 9 months of this year was about 169 billion, and it grew 15%. And most of the growth went to the specialty polymer, but this is a very small division, and mostly into power, because that is still the one that we are on the process of completing our project. As you know, conversion of the coal power plant into MSW and the installation of solar farms. Now, if you look back, you remember this one. Where is it?
Here, you can see a drop in revenue by 20%. In a very high operating leverage business, the drop in EBITDA should have been much more than 20%. But in our case, our EBITDA, excluding Forex, dropped only 13%. And that is because of the capex on processes switching from fossil fuel and also to EV in our logistics. Overall, you would also see that in 2020 to 2024, 9 months, we already invested a total of 42 billion baht, 43 billion baht. And these are all related to enhancement of the operating efficiency as well as on the ESG. And most of that is in the power. You can see in here the program capacity expansion that we have in the horizon. And you can also see the increasing utilization rate of our power plants because of the improvement in our operations and processes. So margin, a lot of people talk about margin on a segment basis, and this is group basis as well. You can see the negative margin of construction materials. As I mentioned, it was because of the FX loss. If no FX loss, we would be around 11.5 over here. Still very volatile, but that is a characteristic of the industry. And we just need to manage our own cost to be able to deliver higher than historical margins. Now, specialty polymer inside here is nitrate. Now, so this is with nitrate. If without nitrate, you will see that the EBITDA margin of the specialty polymer in the total of third quarter was just 2%. So scrolling back in this period, nitrate was not a high margin business, but the total margin here is from the specialty polymer. And now we are in the low end of the range. Actually, if you look back in the history, we are already in the trough of the margin for the specialty polymer. So the question now is whether we will rebound soon or we will stay in this trough for a while. But you already know the EBITDA outlook and the EBITDA contribution. So you can also extrapolate that our EBITDA this year is probably going to be the bottom. For the utilities, this is group basis. The EBITDA margin is rising because of higher throughput. And for the standalone EBITDA, you can check the opportunity day presentation of TPI POLENE Power. I think we'll go on. So here is the group's EBITDA margin. This is with FX loss now. So if you remove the FX loss, it is a much higher number and definitely still maintaining the momentum for the year that we have seen as last year. Okay. Now here is an interesting tidbit on the EBITDA profile of this company. Now, if you go back to 2010, you would see that the low cycle mean in terms of EBITDA margin is around 11%. And our high cycle mean, which is starting 19 to 2024, is 25.4%. And our medium term mean, our long term mean is around 18%. We already break the EBITDA margin profile. We are already very far away from the low cycle mean of FY12 to FY16. So that's a thing that you consider. And then you match this with our capex, accumulated capex of 40 billion. You can see that our capex spending is delivering the expected outcome, whereby EBITDA is not only resilient, but is much higher. Now, what is left to wait for is the cycle of the business itself. So our financial conditions, you can see 9 months capex was 7.6 billion, but the gross interest-bearing debt was actually down by 4 billion, and year from 2023, and the net IBD was up 6.3. Where do we draw the money from to spend our capex? Part of it came from our cash balance. So you can see our cash balance by the end of the third quarter was down to 10 billion, whereas before it's a much higher number. So that is fine. It's just part of our financial management, nothing out of ordinary. And in terms of third quarter EBITDA, we think that conservatively we will be at 8.3 net debt to EBITDA by the whole year. If we just simply annualize the EBITDA in the 9 months. But I would like to caution you that the EBITDA in the 9 months include Forex loss. And the way we are at the moment, we are actually in a Forex gain situation. So Pastor will probably will tell you more about this matter. Our net debt to equity, including the minority interest, is 1.1. This is, we have seen this ratio before, but internally, we would really like our net debt to equity to be around 1 times. A word of reminder to investors that we do not have commercial loans. Our long-term loans are debentures. So I was asked about debt covenant. In the case of TPI POLENE, that doesn't apply because our commercial loans is only on the working capital. Our working capital cycle is the same. So, okay. So let us talk about the trends for a few minutes. Coal price is still quite low. So our position on the inventory is capturing the scenario that coal price will probably stay low. The reason for this is more to do with what is going on in China. As for the FT, we see that the gas price in Europe is increasing. In the olden days, the electricity pricing is formula. Whatever is the movement in the gas price, it will transmit into electricity pricing. But that is no longer the case because the electricity pricing now has a element of social policy. Now, in terms of variables to watch, there are several dimensions. One is the government expenditure. And you can see here that it actually increased significantly by September. And it's above the historical range. However, in the case of state enterprises, it hasn't broken the historical range. So it really is just the government doing the capex. And that is the reason why when you look at the GDP in the third quarter, NESDB says that this construction sector grew by 15.5%. And that is because of government spending deployed in September.
But when you look at the composition of gross capital formation construction, you will only see that it is the government that is growing, whereas the private sector is continuing to contract. Now, what is the positive scenario for the construction material is if the government continues to spend, which is highly likely, and the confidence return in the private sector, and therefore the construction activity will be driven both by the government and the private sector. That's why I said in the construction, it looks like we have already bottomed because the government is going to spend. There are so many projects that have been approved and starting to roll out. So government spending will continue. And if it continues, then the private sector's confidence will improve, and then they will continue, or they will start to invest. Now, in the private sector property, you can see that the permitted areas is still very lackluster outlook. That is waiting for the confidence to return. Even in Bangkok, which is relatively more dynamic than other parts of the country, is still quite on the downtrend. And you can also see this reflected in the mortgage loans that is released by the commercial banks. We are far below historical trends. Now, overseas, it's quite different story. The construction activities in our neighboring markets are quite dynamic, and that is good for us because that can help absorb the excess capacity in the region. So if this continues and Thailand improves, then the price of construction materials should be a bit higher going forward. Now, on the manufacturing side, this is related to our plastics, our polymers. You can see that the producer manufacturing index is still below 50 and is struggling to go above 50. Now, this is a bearish indicator on the trends for plastic. If it doesn't get up to 50, then we cannot expect that the spread will improve significantly in that condition. So that is your backdrop scenario for the plastics. In here, you can see in China, the cycle for the footwear, which is also one of the largest use of EVA, has improved, but the solar continues to be down on the downtrend and very, very soft overall. In terms of India, the situation is much better, especially for the unorganized footwear industry. So what happened to our polymer? In the third quarter, we sell more of the general EVA because we were playing on the market that is positive in spread. So we switch market from China to India. And this is going to be a strategy that we can work on. In the third quarter, we released a high EVA and sales are starting to come in. So we hope to see a very strong performance on that one. But on the whole year, this is the way our production looks like, our product allocation looks like. Okay, one last bit. This is important. You would see in our sustainability report that we aim to be carbon neutral by 2043. And these investments here, you can see, that's the capex that I have mentioned to you before. And so going forward, we will be focusing on high-tech solutions towards carbon reduction. How come it not go down? Huh? No. Okay, this is our ESG strides in the 9 months because I have seen some analysts starting to put in the specific ESG number so you can see the progress. But I would like to point out one thing to you in terms of recycling of industrial waste and from our cement production. In the first half, we were doing 2,459 tons, but in the 9 months, you would see it's 2,282 tons. The reason for this is nothing more than just a change in the allocation, in the valuation on credits. So if this is based on audit, this is based on our general estimate. So going forward, we will go with this number. And this is for Tpip, of course, faster in realization to carbon neutrality because of the characteristic of the power plant and the fuel that we use. And these are our valuation and corporate merits. We continue to do this because it's very opaque and very unclear on how do you assess your ESG strides. So we continue to submit assessment to various organizations and make them assess our situation, whether we are in the right direction or not. And the thing to highlight here is that, we have our reforestation, afforestation. And if you recall, you go into our sustainability report, you will see that this is one of the mechanisms to bring down to get to the carbon neutrality, continued afforestation. And this is our awards. And the most recent one is we got a Sustainability Disclosure Award from TAIHAT, which is the local accreditation in terms of ESG progress. And one last one is our court case, still pending, but reminding again that if we lose the case, we have two options. And if we pay the fee, that is 34 satang compared to our book value of 3.38 as of the third quarter, and share price in November is 1.1. Now we can go to the question and answer for Professor. ครับ ต่อไปนะฮะก่อนที่จะตอบคำถามเนี่ยผมให้ขอสรุปรวมๆนะครับตัวเลขทางการเงินที่สำคัญแล้วก็เรื่องของการลงทุนของกลุ่มนะครับณสิ้น30กันยายน2567นะครับบริษัทมีทรัพย์สินรวมประมาณ 150,000 ล้านนะครับในส่วนของสภาพคล่องเนี่ยมีเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดประมาณ 1,000,000 ล้านนะครับมีหุ้นกู้เนี่ยที่อยู่ในตลาดเนี่ยประมาณ71,000 ล้านนะครับแล้วก็มีตัวเงินระยะสั้นด้วยช่วงนั้นก็จะเยอะหน่อยประมาณ 8,000 ล้านนะครับตอนนี้ก็ลงมาแล้วเหลือประมาณ 3,000 ล้านนะครับแต่หนี้สินที่มีเขาเรียกว่าหนี้สินสุทธิหลังหักสภาพคล่องเงินสดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70,000 ล้านนะครับ 70,000 ล้านเพราะฉะนั้นจากประมาณ 80,000 ก็หักเงินสดที่มีก็เน็ตเดบอยู่ที่ประมาณ 70,000 ล้านครับบริษัทมีส่วนของหุ้นประมาณ 64,000 ล้านนะครับคิดเป็นมูลค่าตามบัญชีต่อหุ้นเนี่ย 3.38 บาทต่อหุ้นนะครับณสิ้นเดือน9เปรียบเทียบกับราคาตลาดที่คุณมาเรียพูดไปมากกว่าก็ราคาหุ้นของเราเนี่ย relatively เนี่ยถือว่าถูกมากนะครับ9 เดือนแรกเรามียอดขายนะฮะรายได้จากการขายนี่ 26,900 ล้านนะครับลดลงประมาณ 15% นะมีกำไรจากการดำเนินธุรกิจปกติ 2,201 ล้านนะครับแต่ว่ามีขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน9 เดือนเนี่ย281 ล้านกำไรสุทธิเนี่ย 1,667 ล้านนะครับเป็น attributable to ของบริษัทแม่เนี่ย956 ล้านในขณะที่ไตรมาส 3เนี่ยมีรายได้จากการขาย 9,100 ล้านครับแล้วก็
มีกำไรจากการดำเนินธุรกิจปกติ639ล้านแต่ว่ามาขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยน780ล้านในไตรมาส3ส่งผลให้ Q3 ได้บันทึกเป็น loss ที่145ล้านนะครับEBITDA 9เดือนแรกนี่อยู่ที่ประมาณ 6,385 ล้านอันนี้หักขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนไป281ล้านนะครับถ้าบวกกับก็ประมาณ 6,600 ล้านในขณะที่ Q3 เนี่ยมี EBITDA 1,328 ล้านแต่ว่ามี FX loss 780ล้านก็ EBITDA จริงๆก็ประมาณ 2,000 ล้านนะครับอันนั้นเป็นคร่าวๆของด้าน balance sheet นะฮะในส่วนของ balance sheet เนี่ยจะพูดนิดนึงคือในส่วนของหนี้ทางการเงินประมาณสุทธิประมาณ 70,000 ล้านเนี่ยจะเรียนว่าเป็นหนี้ที่เกือบทั้งหมดคือไม่มีประกันนะครับเรามีจดจำนองเพียงแค่สำหรับวงเงินสินเชื่อหมุนเวียนประมาณ 3,000 ล้านนะครับก็แปลว่าบริษัทมีทรัพย์สิน 150,000 กว่าล้านเนี่ยมีการจดจำนองทรัพย์สินไปเป็นหลักประกันสำหรับวงเงินสินเชื่อหมุนเวียนหรือพวกเทรดเนี่ยประมาณ 3,000 ล้านที่เหลือ 147,000 ล้านก็เป็น free asset ของบริษัทครับในส่วนของการดำเนินการทางด้าน ESG เนี่ยบริษัทมุ่งเน้นสร้างการเติบโตทางธุรกิจอย่างยั่งยืนนะครับโดยใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีนวัตกรรมสีเขียวนะครับตลอดห่วงโซ่การผลิตการทำธุรกิจของบริษัทเช่นนะครับเรื่องของ green mining เราใช้ระบบลำเลียงวัตถุดิบด้วยสายพานนะครับใช้รถไฟฟ้าแทนรถยนต์สันดาปนะครับเรากำหนดเป้าหมายและได้ใช้ขยะเพื่อลดการใช้ถ่านหินในการผลิตปูนซีเมนต์ใช้ขยะในการผลิตไฟฟ้านะฮะเราเปลี่ยนรถไฟฟ้านะครับเรื่องโลจิสติกส์เนี่ยเปลี่ยนรถยนต์สันดาปเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแม้แต่รถทางด้านการตลาดของบริษัทเราก็เปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าเช่นกันนะครับบริษัทเนี่ยได้นำน้ำทิ้งจากกระบวนการผลิตกลับมาใช้ใหม่นะครับ900,000 กว่าลูกบาศก์เมตรนะครับในช่วง9 เดือนแรกแล้วก็เราตั้งเป้าหมายในการใช้ประโยชน์จากก๊าซอุตสาหกรรมได้มากกว่า 95% ของก๊าซอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นจากการผลิตรวมทั้งสิ้นนะฮะบริษัทได้สนับสนุนการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับโดยการเข้าร่วมโครงการปลูกต้นไม้ฟื้นฟูป่าลดการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์หลายโครงการนะครับโดยเฉพาะโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับบริษัทได้สนับสนุนโครงการกิจกรรมสาธารณประโยชน์นะครับต่างๆมากมายให้แก่ชุมชนสถานศึกษาวัดโรงพยาบาลให้โอกาสเท่าเทียมการจ้างงานกับคนพิการและผู้ด้อยโอกาสอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเราได้รับรางวัลระดับสากลและก็ระดับประเทศคุณมาเรียก็ได้โชว์ไปแล้วนะครับสถาบันไทยพัฒน์เนี่ยได้การให้บริษัทติดอันดับ ESG 100 ปี 67 นี้นะฮะเพิ่งประกาศไปซึ่งเราได้3 ปีต่อเนื่องกันตั้งแต่65 67แล้วก็ได้รับการประเมินการกำกับกิจการดูแลบริษัทในระดับดีเลิศนะครับ5 ดาวต่อเนื่อง2 ปีจากโครงการสำรวจกำกับกิจการบริษัทจดทะเบียนไทยนะครับดำเนินการโดย IOD แล้วก็ภายใต้การสนับสนุนโดยเซตอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมจะใช้เวลาที่เหลือนี้พูดถึงเรื่องโครงการการลงทุนนะครับของกลุ่ม Tpipl Q3 นะฮะPOLENEเนี่ยจริงๆที่กล่าวมาเนี่ยการลงทุนในเรื่องของการใช้ขยะนะครับเรามีการ modify เครื่องจักรปูนซีเมนต์นะครับเพื่อให้สามารถใช้ขยะเป็นเชื้อเพลิงแทนถ่านหินนะครับในการผลิตปูนซีเมนต์ซึ่งตรงนี้ใช้เงินลงทุนไปเยอะพอสมควรนะครับประมาณหลายพันล้านแต่ว่ามันก็จะมีผลตอบแทนทางการลงทุนที่เราได้ลงไปเนี่ยประมาณเราคิดว่าร่วมๆประมาณ900 ล้านถึง 1,000 ล้านบาทต่อปีเราลงทุนไปประมาณ 4,000 กว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนทุกครั้งเนี่ยทางผู้บริหารของบริษัทจะมองเรื่องผลตอบแทนเนี่ยควรจะมีผลตอบแทนจากการลงทุนประมาณ3 ปีถึงประมาณ5 ปีนะครับจากการลงทุนก็ควรจะมีรีเทิร์นสัก 30% ถึง 20-30% ต่อปีนะฮะPOLENEเนี่ยจริงๆได้ลงทุนเพื่อลดเพิ่มประสิทธิภาพนะครับการผลิตลดต้นทุนการผลิตนะฮะในหลายๆโครงการนะครับเช่นเรื่องของสายพานลำเลียงวัตถุดิบหรือว่าใช้ขยะแทนถ่านหินนะครับทั้งในโรงงานของเราเนี่ยเรามีการลงทุนไปทั้งหมด 8,000 กว่าล้านนะครับซึ่งส่วนใหญ่ 7,000 ล้านนี่เราจ่ายไปหมดแล้วฝั่งPOLENEเนี่ยจะมีแคปเอ็กซ์เหลือน้อยนะประมาณต้นๆ 1,100 ล้านครับโดยเราคิดว่าในโครงการการลงทุนของเราเนี่ยจะก่อให้เกิด EBITDA เพิ่มขึ้นในประมาณ 2,000 ล้านนะครับใน 8,000 ล้านที่ลงเนี่ยซึ่งทยอยรับรู้บางส่วนในปี 24นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ในปี 25นะครับจะค่อยๆทยอยกลับเข้ามาในส่วนของ power นะฮะ power เนี่ยก็จะมีที่เราได้ลงทุนไปแล้วเนี่ยจ่ายไปแล้วเนี่ยประมาณ 8,000 ล้านจากทั้งหมดประมาณ 15,000 ล้านนะครับแล้วเราคาดว่าจะมีผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยประมาณ 2,500 ถึง 3,000 ล้านนะครับเช่นนะเรามีการลงทุนในการ modify GG8 boiler GG8 ซึ่งตัวนี้เราคาดว่าจะมีผลตอบแทนต่อปีเนี่ยประมาณ600 ถึง 800 ล้านบาทนะครับโครงการลงทุนในโรงไฟฟ้าสงขลานะครับ EBITDA ประมาณ300 ล้านนะครับมุกดาหาร EBITDA ประมาณ300 ล้านอย่างนี้เป็นต้นเรามีการลงทุนในโครงการโซลาร์ฟาร์มนะครับ EBITDA ของโซลาร์ฟาร์มก็ประมาณ300 กว่าล้านเป็นต้นนั้นมีหลายๆโครงการที่เราลงทุนนะครับส่วนที่เหลือส่วนใหญ่เนี่ยมากกว่า 50-60% เนี่ยเราได้จ่ายเงินลงทุนพวกนี้ไปหมดแล้วนะครับก็จะเหลือทยอยลงทุนในอีก2 ปีกว่าข้างหน้าอีกประมาณ 6,000 ล้านแต่แน่นอนก็จะมีผลตอบแทนกลับมาประมาณ 2,500 ถึง 3,000 ล้านต่อปีนะครับทีนี้ต่อไปคำถามนะฮะคำถามใน Q3 ปริมาณการขายปูนซีเมนต์เนี่ยประมาณกี่ตันใน Q3 เราขายปูนซีเมนต์ประมาณ 2.4-2.5 ล้านตันนะครับแล้วก็ใน 3Q เนี่ยน่าจะมีประมาณ 7.2 ล้านตันนะครับภาพรวมธุรกิจซีเมนต์ในช่วง Q4 ในแง่ปริมาณขายและราคาเฉลี่ยเป็นยังไงนะครับคิดว่าในปีนี้ในแง่ปริมาณและราคาเนี่ยอาจจะมีแฟลตแล้วก็หรือบวกเล็กน้อยจาก Q3 นะครับบวกเล็กน้อยประมาณสัก 5% ราคาก็น่าจะอยู่ในระดับเดิมนะครับในงวด Q4 POLENEมีแผนปิดซ่อมบำรุงโรงไฟฟ้าหรือเปล่านะครับก็จะมีสลับปิดโรงละ1ใน Q4 เนี่ยน่าจะมีคิน1กับคิน2สลับปิดคินละเดือนนะครับประมาณคินละเดือนครับPOLENEมีสต็อกถ่านหินกี่ตันนะครับแล้วก็ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะค่าเฉลี่ยถ่านหินของกลุ่มตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 3,100 นะครับ100 บาทต่อตันซึ่งจะเข้าเป็นต้นทุนขายในควอเตอร์4เนี่ยการเข้าเป็นต้นทุนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 2,800 ถึง 3,000 บาทต่อตันนะครับใน Q4
ทิศทางธุรกิจ specialty polymer specialty chemical เป็นยังไงในแง่ของ volume และ spread นะครับแล้วก็มุมมองในปีหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะให้คุณมาเรียช่วยตอบนะครับข้อ7คุณมาเรีย Yes, in terms of fourth quarter, the volume is flat and also spread is flat, low at the lower end, as you can see in the third quarter. So no change, really. So what can we do top line? As I mentioned earlier, we look for markets whereby the price is a little bit better. You have seen that in the third quarter, we switch out of China. In the same thing we follow. We can track that because we are not a big producer. And for the outlook next year, right? That remains on the production manufacturing index that I showed you, which is struggling to cross the 50 points line. And secondly, you will know already that there would be some 11 million ethylene capacity coming in next year, assuming that they can really bring it online given the spread. And that will have an impact on some of the polymers, even the EVA, but mostly on LDPE side. So that is the thing. We expect and we will work to be able to maintain our performance at least or improve from where we are because we launched high value-added products, as I mentioned earlier. ครับคำถามต่อไปนะฮะเฮดไดโพลีนมีเก็บดอลลาร์ไว้จำนวนมากนะครับส่งผลให้มีเกณฑ์จาก FX เกนลอสเยอะนะฮะต้องเรียนอย่างนี้นะฮะว่าดอลลาร์ทั้งหมดที่บริษัทหรือบริษัทฟูโพลีนเนี่ยมีเนี่ยเกิดจากการขายเอ็กซ์พอร์ตทั้งหมดแล้วก็เราก็มีภาระในการซื้อวัตถุดิบเป็นดอลลาร์ด้วยแล้วก็มีโครงการบางโครงการที่เราลงทุนก็เป็นดอลลาร์ส่วนหนึ่งแต่แน่นอน net position ของเราก็ยังเป็นดอลลาร์บวกนะฮะในเหตุผลที่เราเก็บดอลลาร์เพราะว่าเรามองว่าดอลลาร์เนี่ยเป็น strong currency นะครับโดยเฉพาะในช่วงที่โลกเนี่ยมีความผันผวนโดยเฉพาะจากภาวะสงครามอย่างนี้เป็นต้นนะครับเงินดอลลาร์เนี่ยเรายังมองว่าเป็นสกุลที่ปลอดภัยอีกทั้งเรามองว่าอัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์บาทเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าบาทเนี่ยแข็งเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะบาทน่าจะอ่อนกว่านี้นะฮะเรามาร์กดอลลาร์ครั้งสุดท้ายในงบการเงินที่อัตราสิ้นเดือน9ที่ 32.5 บาทนะครับวันนี้ประมาณ 34.5 บาทเนี่ยจริงๆเราเก็งกลับมา2 บาทนะครับบนดอลลาร์ที่เราถืออยู่ประมาณร่วมๆ200 ล้านเหรียญเนี่ยเราใน Q4 เนี่ยท่านเห็นการที่เรามีบันทึก FX gain กลับมาจำนวนมากนะครับเป็นต้นต่อไปนะครับประมาณการ EBITDA ปี 2006-7 ไว้ที่ประมาณเท่าไหร่นะฮะเราคิดว่าเราน่าจะเห็น EBITDA ที่เกิดจากผลประกอบการที่ดีกว่าค่าเฉลี่ยของ3 ไตรมาสที่ผ่านมานะครับอีกครั้งเราจะได้บันทึก FX gain กลับมาขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนที่ปลีกณสิ้นปีด้วยนะถ้าณวันนี้ก็บวกมาประมาณ2 บาทเศษๆต่อเหรียญนี้เป็นต้นนะครับปี68มีงบลงทุนอะไรบ้างที่เกี่ยวกับธุรกิจซีเมนต์ก็ตะกี้ได้เรียนไปแล้วนะครับงบลงทุนก็เป็นเรื่องของการลงทุนเพื่อสีเขียวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตลดต้นทุนการผลิตแล้วก็เพื่อให้เกิดการเติบโตอย่างยั่งยืนในขณะเดียวกันก็ลดการปล่อย CO2 นะฮะการลงทุนของเราเนี่ยโครงการค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าผู้บริหารเราใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นพอลงทุนเยอะเพื่อลดการปล่อยคาร์บอนอิมิชันแล้วก็เพื่อให้ได้ EBITDA ที่เพิ่มขึ้นตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับโดยรวมประมาณเท่านี้แล้วก็เวลาก็หมดพอดีต้องขอบคุณนักลงทุนและก็นักวิเคราะห์นะฮะที่ให้ความสนใจในการบรรยายสุดข้อมูลของบริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชนสำหรับผลประกอบการไตรมาส 3 ปี 67 นี้นะครับผมกับคุณนาเดียต้องขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ Thank you.